Hello kids, today we will learn table of 6. So let's start. 6 1 ja 6, 6 2 ja 12, 6 3 ja 18, 6 4 ja 24, 6 5 ja 30, 6 6 ja 36, 6 7 ja 42, 6 8 ja 48, 6 9 ja 54, 6 10 ja 60. Let's learn once again. 6 1 ja 6, 6 2 ja 12, 6 3 ja 18, 6 4 ja 24, 6 5 ja 30, 6 6 ja 36, 6 7 ja 42, 6 8 ja 48, 6 9 ja 54, 6 10 ja 60. Bye bye friends, see you in next video.